Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika merilis daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat disertai angin kencang pada periode 7 Februari 2026. Sebelumnya, BMKG mencatat telah terjadi hujan dengan intensitas lebat hingga sangat lebat di sejumlah wilayah Indonesia pada periode 29 Januari hingga 1 Februari 2026. Sejumlah daerah bahkan mencatat curah hujan harian yang cukup ekstrim. Adapun curah hujan tertinggi tercatat di Jawa Barat sebesar 255,7 mm per hari. Kemudian disusul Nusa Tenggara Timur 97,6 mm per hari, Lampung 87 mm per hari, Sumatera Barat 81,2 mm per hari, Maluku Utara 80,1 mm per hari, Bali 70 mm per hari, Kalimantan Tengah 65,4 mm per hari, dan Jawa Tengah 64,5 mm per hari. BMKG menjelaskan, curah hujan yang signifikan tersebut dipengaruhi oleh aktivitas monsun Asia. Fenomena ini ditandai dengan penguatan aliran angin timur laut dari daratan Asia menuju wilayah maritim tropis, yang mendukung suplai massa udara serta perpindahan uap air ke wilayah Indonesia. Berdasarkan data peringatan dini Indonesia yang dirilis BMKG, berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada 7 Februari 2026. 1. Wilayah yang berpotensi dilanda hujan sedang hingga lebat: Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Selatan. 2. Wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat hingga sangat lebat: Jawa Barat, Jawa Tengah, Papua Pegunungan, Papua. 3. Wilayah yang berpotensi dilanda angin kencang: Jawa Timur, Kalimantan Selatan, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Selatan, Sulawesi Utara. Demikian daftar wilayah yang berpotensi mengalami hujan lebat dan angin kencang pada 7 Februari 2026. BMKG mengimbau masyarakat untuk tetap waspada terhadap kemungkinan dampak cuaca ekstrim seperti banjir, tanah longsor, dan gangguan aktivitas harian. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.